Swlamna bagwi phungni train. Hello guys, haino hai lamsugo norokno ani YouTube channel o. Bahai tongbai norok, kha khlaio kaham no tongna hinwi, hinkai chwngbo kaham no. Hinkai norokni, norok support khaima bagwi norokno belai belai khe hambai, hinkai ano support khaima bagwi. Hinkai bwskango thangwi teibo support khai tongjadi ano, hinkai norokni support bai se ang bwskango agongnani, hinkai norok teibo ano support khai tongdi bwskango thangwi. Hinkai tinini vlog hinkai birthday vlog wngnai, hinkai birthday khaimani, birthday o thamani vlog wngnai, tabuk birthday o thanai, birthday ni joto phunuk bainai ang norokno, hinkai borok alada babe khe birthday khaina naio, hinkai norokno thangwi phunuknai bahai bahai khe birthday khai, obo ekdom keboni nukya khona norok. Hinkai omo borokni khe alada babe je khaina naimani alada khai nukta, hinkai norokno thangwi joto phunuknai, keboni ahai khe birthday khaimani nukya kho. Joto phunuknai hinkai norok nai tongdi ani vlog no choyasak, hinkai tabuk tho thangana, hinkai norokno phunuk tongnai norok, hinkai chajagwi tong hinkai like khaidi, share khaidi, comment khaidi, comment khai sadi ta, hinkai tai channel o tini no prothom hinkai subscribe khai kwlangdi, subscribe khai hinkai aswkno kok tho start khaikana ani vlog, hinkai norok nai tongdi. Hinkai friends song, chwng tabuk thangwi tongo lama o. Hinkai obo dara song nogo se thanai. Mung hakchaliya aboni bagwi. Ai kheno thalaio chwng. Hinkai norok nai tongdi, bahai bahai khe birthday khai obo. Borok khai mane mix khe khaina alada babe khe oi khaina hinwi sao. Alada babe khe khaina hinwi sao, hinkai obono norokno phunuknai. Hinkai norok nai tongdi. Ani bwsa khe thangwi tongo, sakang sakang hemoi. Ang khe ul ul video khai tongo. Hinkai thangwi sogwi phunuknai norokno. Eh, bili. Oh, bili. Ibo khai. Ibo sabo. Balloon khalaio. Ready khai paikha. Chikon sakai se khainai, bisi gojakai khaiya nai. Tangkhe balloon rok eswkno paijak. Engorok toi phek o, engorok toi phek engkhe se er pore khainai. Ibo khai birthday boy bile. Hello. Kuku, bukung kagwi paijak kalai ai. Birthday boy bo nai gidi. Ba, aro se romjakya phone ang bai. Hinkai nok nai tongdi. Naidi. Birthday cake rana bai ready ang nai tongkha. Naidi. Cherok bang mani. Aboni bagwi birat ringlaijak. Cake khuluknai tabuk. Happy birthday to you. Happy birthday. Hey. Aino. One, one lagai mano ya kho. Oh, ojang twi di lagai, ijang se ma lagai. Ai, asok. Asok gadi ko. Oi, tupi la hangra ta ba. Oh, tupi lagai. Ah, tupi. Ai, male, male, to. Bapre. Oi, asok gadi phone nok joto asok di phone. Eh, mokol ro nang no. Ai, abo khorok lai joto. O mung bwthaliya mo. Kunal. Wngkha. Bini makang khe sajwi thangkha. Cake rok charo kari ba? Cake rok charo paikhe se. Aro kaisa ingo tongkho. Paiya kho. Aro ekta. Bakha aro kaisa khaina naio. Hago achuk lai kha. Cake chalai nai. Asok, asok. Bade, bade cake ralai pe tabuk khai aro kaisa jaga aro kaisa. Nwng kha asok tong. Wah. Ibo khai bini brother, birthday boy ni brother. Ibo khai sister rok ni. Oh, khai bini sister. Ibo khai big, jotoni big brother. Ibo khai jotoni big brother. Joto bini brother mang, brother sister mang. Ai, Trisha jaknai. Trisha? Ile. Emkhai? Emkhai ang. Birthday cake bai takhai. Ino khainayo. Khalanayo. Chok nunglainani party. Chok party khelainani beer rok. Balloon thunglaio hormati mata. Birthday party paiwi. Sonori. Phung ai siri siri bwchalaikha. Bo hinkai tini khai ingko ayang bong para phaiching thana po hinkai. Oboni bagwi doti bwchalaikha, bo tabuk ready wng tongo thana bagwi, train swlamna bagwi, phungni train. Logino nogo engko rohor, nogo thana nai hwnkhe bono twinsai lama o dek twinsana bagwi chwng tabuk lama o phailai tongo, ui ko chwrai rok. Ani dara ni bwsa mamang oborok. Hwnkhe thempeka. Oh, thempeka bike bai. Dar gojja roi thango. Hwnkhe chwng khai hejang thalainai aro.